gente, le instalé los sonidos de TouchWiz a la tablet de mi hermano. Miren, este es el fondo de pantalla. Les voy a mostrar el tono de llamada. Ese es el tono de llamada. El tono de mensaje. Deja algunos números. Esperen. Escuchen esto. Bien, le puse el sonido antiguo de Samsung. Y este es el fondo de pantalla de la pantalla de inicio. Aunque todavía tenga touch, el One UI 7 se oye muy bien.